Yeah! Punta ba to? Sophia April to the Jessica. 16 to the JDC Bash Parade. Sa lugar kung asang nga taong malas, malas sila. Music! Gusto man na. Dato Piang. Isa na. Pass. Hakashi, step forward. Bend your knee. Bobo. Bend lang. Guba ka ng boots po. Di ako sa mga rin. Ay, naguba na cute. Wala na. 2-5. Bend your knee. Spread your arm. Ha? Forward. Spread your arm. Supik eh. Spread your arm. Sabi si Andila, ladies and gentlemen, welcome to Barangay New Israel. Relax. Oh. Saman. Unggoy. Relax. Kasi pangalan sa unggoy sa New Israel? Ang saman. Mike! Ikaw. Miss Inday Palad, please come here. Alang, balot. Gusto ka babayaran? Joke lang po. Manao na ang... Ha? Hindi. Sa lugar kung asang mga taong kusog mangasay, magsaysay. Ay, balik. Umana. Next. Dali. Ang sada! Hoy! Kasagingan. Tigaglamok. Okay, music. Step forward, Hakashi Pirang. Spread your legs. And arm as well. Metong kikag-filok ihot. Pwede na kaya. Dapat pareha na mo kay Kiara ng muti na kay Filocar. Oh, di pa? Tawas lang iya ha. Dili na tawas ko Sa na. baby oil. Spread your arms and legs as well. Ladies and gentlemen, take that.